Hello. Lungmali Ministry min in nan kut kan tlaih hna, nan dam dih hna maw? Zan zong Bawipa dawtnak thawng in hika hmun ah pa zong Hakha lei, lei lei Bawipa nih dam tein an umter i tuzingka zong kanmah USA zan zong nih dam tein a phakter. Cun le damnak a pek hnu ah hika zan hmun ah Pathian nih a pekmi thluachuah tila cu Pathian rian a ṭuanmi hika Baibal ca a fianmi a fale sinah hrawmh kho ding in caan ṭha Bawipa nih a kan pek caah hmasabik ah ka Pathian min thiang in thangṭhat i ka pa cung ka lawm timi te kha va chim ta ka duh. Hi tuzan zong Leviticus tlangbawi sinak chung kha nizan kan ban kan ban pahra tiang kha nizan ah khan a lim i hleikhat in kan van tlai i zeican tiang maw a kan phakpi khawh te lai ka si lai i lam khat te kha hramthawk ah chim ta ka duh i ka tuzan ah hin kan dihlak caah ti Baibal ca ka vun rel lai i cuticun Baibal ca ka rel dih khan ka pa nih khan thla ka campiak lai i mei ah Baibal ca ka vun rel lai ka rel dih ka pa nih thla ka campiak lai cuticun kan hram kan thawk ko lai. Korin kuat khat a ngan hling a a hme sawng nga chung te kha ka vun rel lai. Korin kuat khat a ngan hling a a hme sawng nga. Ka u le ka nau hna ka chim duhmi cu hihi a si. Thi le sa nih cun Pathian pennak cu a co kho lai lo. Cun a thi khomi nih hin thi khawh lonak cu a co kho ve lai lo. Cathiang an relmi Bawipa nih a thanchonak pek ve ko seh. Cucu ka pa thlacam ding ka sawm. Maw fiang tein ka thei kho lo i thlacam ding si maw? Si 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 thlacam ding si ko an thei ko. Oh, thla ka van cam lai mu. Hallelujah a thianghlimi kan daw bik tu Jehovah kan Pa tuzing zongah a thar in na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin ri le ral a ummi na dawtmi na fale hna he na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm i kan hmanmi seh thilri hna hi nangmah nih kan tlaihpiak law na bia ṭha te i theih khawhnak ah bawmtu ṭha bik i a can khawhnak hnga lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si ka pa kan lawm to. Siseh nangmah nih caan vun la cawk ko. Oh, tuzing zongah kan van i tong ṭhan kho i lawmawk nga ngai si. Kan nih hi rambuai ah kan um nan thei i tuzing hna cu khuadei hlan in kan inn in falong pahnih hrawng a hlatnak Hakha khuathar tlangbo thlacamnak tlang timi in miakpi in he chet tiah lungkhar tlang lei an kah ṭhan i khati khan kan nih hi ralbuainak karlak ah khua kan sa. Sihmanhsehlaw atu hi meithal thawng le miakpi thawng zong a hong dai deuh ve i cuticun hnangam tein hi bantukin Pathian bia hawikomhnak kan hun neih ṭhan khawhmi hna hi a sunglawi taktakmi a si. Thinphan thlalaunak i kan um lio zongah hin daihnak a kan petu taktak cu kan Pathian le a bia hi a si ti hi a takin kannih zong kan ton cuahmahmi a si. Tuzing ah hin Leviticus tiah kan rak theih cangmi tlangbawi sinak cauk dal hleikhatnak kan hung phan i nizan i dal thum kan zohmi kha an ṭha taktak i nan i manh caan ah cun zoh ṭhan lengmang u law a ṭha ngaingai. Zeicahtiah cun Pathian nih miphun a rak thim tikah cu miphun hna cu Jakob fapa 12 kha an si. Cu hna chungin tlangbawi phun kha a van thim ṭhan i cu tlangbawi hna nih cun zei rian dah an ṭuan lai, zeitin dah an ṭuan lai timi a van chim dih bak ah cu tlangbawi rian a ṭuantu ding cu fehternak confirmation asilole ordination kha an hun pek hna i Cu hnu ah cun tlangbawi hna nih an rian kha ṭuan hram an hun thawk cuahmah lio ah cu tlangbawi hna lak i an tlangbawi rian an ṭuannak ah daithlang nawn in a ṭuantu mi pahnih an thihnak kong kha Nizan ah kan zohmi kha a si. Khan i a kan cawnpiakmi cu Pathian rian hi kan ṭuan ding a si ahcun ralring tein zumhtlak tein i biatak tein kan ṭuan hi a biapi bikmi a si. Hihi kei zong kaa tlaih peng mi biatlang a si. Jeremiah dal 40 le dal 8 caang hra kan zoh cang bantuk khan daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiat ko seh a ti i daithlang in Bawipa rian a rak ṭuan hmasatu Nadab le Abihu cu chiat an rak tong bak i an rianṭuannak hmun khanghthawinak an tuahnak hmun bak ah an pahnih tein Pathian nih thah hna. Kha nizan ah kan cawng i nihin ah Pathian rian cantling in a ṭuantu hna evangelist kan si ah missionary kan si ah pastor kan si ah kan rian hi Pathian nih a humhakmi a humzualmi rian a si timi ngal i Daithlang loin biatak chuah i kan ṭuan hi a biapi taktak i kan Lai miphun lakah hin kum 50 thawngṭha ruangah khua ka sak i thil sining ka hmuh tikah poi ka ti cemmi cu cantling rianṭuantu a simi pastor le evangelist lakah daithlang in Bawipa rian a ṭuantu kan tam ngai. Hi ruangah hin a si men lai dah kaw Laimi hi hi tluk in kan sifah le kan retheih hi chiatserh hlah maw kan ton. Pathian rian i kan i biatak lo tuk caah hin Pathian nih Laimi phun cung hin chiatserhnak hi a tlunter rua ee ti ka ruah caan hna a um. Cucaah i biatak chuah in Pathian rian hi kan ṭuan a herh i kei zong hi atu hi kum 71 ka si cang i minung sinak ah cun zanlei nitla lai te ka si cang. Asinain 71 ka si zongah Pathian nih ka cungah a khinhmi rian hi daithlan hi ka ngamh lo. Ka daithlang ngam lo. Ka ti khawh tawk ah zumhtlak in ka ṭuan lai. Biatak chuah in Bawipa rian ka ṭuan lai ka ti i cuticun cu hlan bantukin thawngṭha bia chim i kal i vah te hna i upat lei ah a harnak caan zong um. Khual si hna i upat hnu ah hin a har chinchin. Asinain Pathian nih rian a ka pekmi cu Caṭial lei hi a si tikah atu hi atu ka ṭhutnak zong hi Pathian rian ka ṭuannak innkhaan sipesial in Pathian nih a ka pek i cuka ahcun ka caan vialte hi caṭialnak ah ka hman i atu i ca ka ṭial cuahmahmi hi Baibal lakah hin Zumhtlak lomi Baibal hna hi a rak um maw timi hi atu hi cauk ka ṭial cuahmah i a can ceu ka phak bak si. Atu Bawipa atu hi online in thawngṭha kan chimmi hi kanmah le nazi pariat ah kan dih lai i cuka bak ah cun ka rian ka peh colh ko lai. Nazi 12 tiang. Cun kan mei hi pakua ah a dih i laptop computer ah a um ciami battery kha chun 12 tiang lawng a ngah i cuticun zanlei pathum lawng ah khan mei kha a ra ṭhan ding si. Nazi pathum chung ka din mei a um lo ruang um seh law ka din hlei lai lo. Zanlei pathum ah mei a ra i cuticun ka rian ka dom ṭhan. Ka chim duhmi cu ka daithlang ngam lo. Daithlang i Bawipa rian ṭuan hi chiatsernak si ti kha nizan i kan cawnmi hna ṭha tein kan hmuh i ka rian ṭuan hawi a simi hna zong nih hin hi kong hi ṭha tein kan cawn kan theih a herh taktak ti kha ka van nawl ṭhan duh i Tuzing ah hin dal 11 kan zoh dingmi kha a si i dal 11 ah hin zei kong dah a um timi kha a tlangtar ah Lai Baibal Thiang nih zeidah tlangtar a hman timi kha tlangtar a nei maw dal 11 cungah? A nei. A thiang le a thiang lo saram ti si. A thiang le a thiang lo. Thiang lo kong. Cu lawng cun maw? Oh, which is ko. A thiang le thiang lo saram a ti le. Which is ko. Nizan ah khan ka chim cang i tlangtar timi hi a rak ṭha ngai i Baibal ah tlangtar an rak hmanmi nih hin a chung bia theihnak ah a kan bawmh ngaingai. Cucaah kei zong nih Study Bible ka tuah lio ah hin tlangtar ah zeidah ka hman lai timi kha Mirang Study Bible ka neihmi pasarih chungin ka zoh lengmang hna i mah hihi a ṭha bik ko rua tiah ka ruahmi John MacArthur Study Bible chung ta kha ka lak i cuka ah tlangtar cu ka van rel hmanh lai. Ei sianmi le sian lomi rawl kha a thiang le thiang lo ti lawng kha a rak si lo i ei sianmi le sian lomi rawl. Ei sianmi cu a thiangmi rawl kha si i ei sian lomi cu a thiang lomi rawl si. Cu kong cu a si tikah hi dal 11 hi a sau ngai i caang 40 le caang 7 tiang a um. Hika chungah hin zeidah kan hmuh bik tiah cun Pathian nih miphun caah a thimmi hna kha mah hi nan ei lai, mah hi nan ei lai lo timi kha si ko. A sullam taktak cu hi nan ei khawh hna lai, hi nan ei khawh lai lo. Pathian nih ei sian lomi a nei i ei sianmi a nei ti a si. Hi kong hi phung ka chimnak ah a caancaan ahcun khamhnak kong ka chim lio ah vailamtahnak Khrih vailamtahnak hi Khrih vailam i misual khamhnak timi kong kan cawnnak ah hin Jesuh nih vailam ah a nunnak a pekchan pali lakah a palinak cu thianternak a si. Cu thianternak he aa pehtlai in biafang biapi ngaimi Baibal nih a hmanmi cu zumtu cu sualnak chungin a thiang cang. Kha cang timi biafang a tense kha cang Mirang nih had been had been sanctified. Zumtu cu thianter a si cang. A pahnihnak ah cun zumtu cu thianter liomi, thianter cuahmahmi a mirang ca i a tense ah khan being sanctified. Kha. Kha kha a biapi taktak i khaka zawn kan chim paoh ah khan hi ei thianmi le ei thian lomi zong hi ka telh chih tawn. Zumtu cu kan i chuahpimi Adam sualnak kan i hrawmmi chungin thiantermi kan si cang. Cu lawng si loin zumtu kan si hlan i kan rak tuah sualmi, kan ruah sualmi, kan chim sualmi vialte chung zongin zumtu cu thianter a si cang. Asinain cu zumtu cu van ah a phan rih lo i vawlei ah a kal cuahmah lio ah hin leicung sualnak thlichia le tilet tukforhnak thlichia le tilet lakah thianter lengmangmi, thianter cuahmahmi, being sanctified timi kha a ra i cuka zawn ah cun tuzing i kan zohmi kan cawnmi ka chim tawn i zumtu cu kan lungthin lawng a si lo, kan kaan a chuakmi bia tiang a thiang lai i cu man si lo, cu lawng hmanh si lo, kan kaa i a lutmi rawl zong a thiang lai. Cu tiang tiang cu ka chim tawn. Le zeicahtiah tuzing i kan cawnmi hi a sining taktak ahcun a chung bia kan rel lo zong a poi ko. Zei ruangah dah Pathian nih miphun ca a thimmi hna kha mah hi nan ei lai i mah hi nan ei lai lo, zei ruang dah a ti timi biahalnak hi um sehlaw a lehnak cu Pathian cu a kan sertu a si caah a kan sertu nih hin a sermi minung kong hi a hngalh. Cuka hi aho nih dah hngalh cem lai ti biahalnak um sehlaw a sertu nih. Phone hi aho nih dah hngalh cem lai a sertu nih. Vawleicung thil minung na sermi vialte nih aho nih dah hngalh cem a kong a sertu nih. Ser timi cu a sitertu nih. Hitin siseh tiah a ruattu le a taktak in a tuahtu a sertu nih khan Cucaah minung kong hi aho nih dah hngalh bik? A sertu nih. Cucaah Pathian cu kan sertu si caah kan kong hi a hngalh tuk i hihi an ei ahcun an ca a ṭha lai lo ti a hngalh i hihi an ei ahcun an ca a ṭha lai timi kha a hngalh. Cucaah cun eidin kong ah hin cun mu biakam hlun zulh hi a poi bak lo. Eidin kong ah cun cu ka kalpi mi si. Tlawmpal ten ka van peh lai i vawleicung miphun vialte lakah hin Pathian miphun Israel mi hna tluk in tukfah a tongmi le ṭhawldawi a tongmi miphun hi vawleicung an um lo. Biakam hlun ah kan zoh tikah zoh hmanh law Egypt ram ah sal ah kum 400 an tang. An hong chuak i Kanaan ram an luh hnu ah cunglei miphun pahra umnak kha BC 722 ah sal ah an tang dih. A tang lomi vialte zong a thah hna. A nungmi vialte sal an kal dih. Culawng siloin a tanglei miphun pahnih umnak kha BC 586 kum bak ah Babylon ah sal ah an tang dih i cu tan ah Jerusalem ah thisen tam tuk a luang i fanu fapa don thah hna. An thah lomi zong Babylon ah kum 70 bak sal an tang ṭhan. Kam hon ruat tu. Run run in a rual rual in ha a tong bikmi le sem a tong bikmi le ṭhawl le dawi a tong bikmi cu Pathian miphun Israel mi si. Biakam thar ah tawite na zoh si law Biakam thar ah Jesuh nih Jerusalem a rawh lainak kong kha a nun lio ah a chim. A chimmi cu kum 40 a tlin bak ah Jerusalem cu a rawk taktak i cuticun Pathian miphun cu Europe ram ah an zam ciammam i Germany ram ah tampi an zam. Zeicah Germany ram hi Jehovah Pathian a zumtu Khrihfa ram an si caah an kan dawt men lai ti an rak ruai. Germany ram ah a tomtom in an lut i cu lio ah Pathian nih Germany ram i an ralbawipa Hitler sinah bia rak chim si lai cu. Kha na ram i a rak lutmi ka miphun kha rak that hna tiah Pathian nih a chimh si lai. An ti an ti tawn. Zeicah ka van kir hnawh lai mu. Jesuh kha Pilat sin an rak kalpi lio ah khan Pilat nih voi thum kheng te ai nolh i hi pa hi a sualnak ka hmu lo dah kaw voi thum aa nolh. Ka thlah lai a ti. Asinain Judah mi nih na thlah citcet ahcun Caesar hawikom na si lai lo an ti. Ramkhel bakin an hro cang. Jesuh vailam an tahnak kong i vawlei lei i a hram tak cu ramkhel ruangah a si. Judah mi nih khan Pilat an hronak cu Jesuh hi vailam ah tah loin na, na luatter na thlah a si ahcun na rian aan khanhtu Caesar siangpahrang sinah report kan in tuah lai i cuticun na bawi ṭhutdan bakin na tla lai. Bawi na si ti lai lo na hngal lo maw? Na ngam maw? Na ngam le thlah. Na bawi ṭhutdan in thla ve lai. An ti tikah Pilat nih cun a ngam ti lo. A ngam lo. Ramkhel ruangah a si. Cu ruangah cun ka, ka chim tawnmi biafang cu aw. Nangan tama hi an hrin ṭhan tak kho bal lo ka ti tawn. Zeicah an dirhmun i tlak khi an duh ti lo i cucaah an dirhmun i an tlak lo nak ding a si paoh ahcun lih chim zong poi an ti ti lo. Lih in mi bia kam zong kha poi an ti ti lo. Cu ruangah a tuahmi Zoram ah an buai cemmi cu mah kha si. Lih in bia an kamh hna thimnak ah nan ka thim i bawi ka si ahcun cucu kan tuahpiak hna kha kan tuahpiak cu kan tuahpiak hna lai an ti. Bawi an van si an tuah nemmam ti lo. Cucu kan hnung lei i kan Laitlang i ṭham khat te democracy kan si zong ah khan zoh u. Laitlang i kan vuanci vialte kha zoh u. Ṭihnung taktak in corruption kalpi mi si. Cucaah cun maw Nangazi tama pawl i zum hna la u an hrin ṭhan kho taktak lo. Ruah taktak mi si. Cucaah cun atu ah America hna pastor tampi nangazi an i hrilh pei timi hna khi mu a hrin ṭhan mi pakhat hmanh an um lai lo. Zum rimrim hna la u. Khiti ning te an thi ahcun mu hell an kal ding cu za za fiang. Pastor hell kal ding an tam tuk. Zeicah naingan zi an i hrol pai i zarpi zing hmanh ah pulpit cung ma naingan zi chim a hmang mi hna. A hrin ṭhan men um kho. Jesuh vailam an rak tah ni ah kha Pilat nih thlah voi thum tiang a timh nain a donghnak a thlah ngam lonak cu nai zi kong a si. Cu ruangah Pilat nih zeidah a ti? Ti ka pe u tiah ti an pek i zapi hmai bak ah a kut aa ṭawl i zei chim? Kei cu hi miding thisen ah hin ka thiang a ti. Cuka bak ah Pilat biaceihnak inn tual rawn i Pathian miphun Judah mi hna nih zeidah an rak chim kha? Aw, na ṭih ngaimi pa a thisen cu kanmah le kan techin fapar tiang kan tlak seh. Jesuh thisen ah chiat an i serh i cu ruangah dah kaw Pathian nih Hitler sinah ka fapa thisen ah chiat ai serhmi na ram ah an ra kha rak that hna ti. Hitler nih a thah le mang hna i a ting in ting ruk tiang an Vawleicung tuanbia mu ka ba tamain vawleicung tuanbia ah hin minung pakhat nih a minung hawi tam bik a thattu cu Hitler a si. Pahnihnak cu Africa continent i ummi pa Idi Amin an timi pa si. Pathumnak cu Saddam Hussein si. Minung pakhat nih a minung hoi that tam cu vawlei cungah pakhatnak pakhat Hitler si. Ha, zekhawmhmanhsehlaw kan bia hi Pathian miphun hna hi biakam hlun he biakam thar he a runrun bak hi a rualrual bak hi tuk le thah le saltan le dawhṭhawl le dawi a tong bikmi cu Israel mi an si. Anmah tluk hin mu miphun dang nih tong ve hna sehlaw vawlei cungah hin miphun ti i rel awk tlak zong an um ti lai lo. Asinain khuaruahhar tuanbia a simi cu Biakam hlun ah siseh, biakam thar ah siseh, hi tluk in tuk le tha a tong ko nain zei ruangah dah Pathian miphun Israel hi an karh cu ko i i donghnak ahcun an ram kha an hung i kha kan theih cio bantukin in 47 maw 48 fiang men ka thei lo i khaka ah UNO nih a ṭihmat piumi ram pakhat ah ai cang ṭhan. Kha bantukin miphun pakhat le ram pakhat ah an dir ṭhan lai ti hi ahohmanh nih an chun mang le an zan mang zong an manh ti lo. Zeicah? Tuk le thah le ṭhawl le dawi an tam tuk hi. Asinain zei ruangah dah hitihin Israel mi Pathian miphun hi an karh cuahmah ṭhiamṭhiam ko timi hi Bible i a lehnak ah cun Pathian nih Abraham sinah na tefa cu van arfi zat le rili thisa zat in ka karhter lai timi kha a lehnak cu si ko. Asinain tuzing ah ka chim duh bikmi cu Bible si loin vawlei lei science lei in an man tuak tikah an hmuhmi cu Israel nu hi ṭha tein an nau inn hi an hun check tikah fa ngeih a ṭul tiangtiang i nau nei kho lo tiangin nau inn zawtnak a ngeimi hi Israel mi lak an um lo ti si. Pakhat. An pa le kha kan van check ṭhan tikah kan ci faneihnak ci hi Israel mi nak lakah a ṭha lomi ci aa rawkmi ci a um bal lo ee. Cucu vawleicung bawi lei science lei bak khin. Zei ruangah dah cucu an hlat thlai, zei ruangah an hlat ti ahcun hi tluk in tuk le tha an tong ko na an karh lengmang mi zei ruangah a ruang kha an duh caah research an tuahmi si. Cuka an hmuhmi cu Israel mi hi an ngan a dam tuk ee. An nu hna hi an nau inn hi a ngan a dam tuk i fanei an ṭul bal lo. An pa le zong kha cucu zei ruangah a lehnak cu mu Leviticus dal 11 hi si. Cucu si ko. A chung bik an rel lo zongah Leviticus dal 11 hi si ko cu. Zei ruangah Pathian nih mah hi nan ei ahcun nan pum caah nan ngandamnak a hrawk lai, a rawk lai timi a chim cang kha. Pathian cu a kan sertu si. Cucaah a kan sertu si caah kan kong a hngaltu bik cu a kan sertu Pathian a si caah Pathian nih mah hi nan ei ahcun nan cah ṭha lai lo, mah hi nan ei ah nan cah ṭha lai tiah a rak timi Leviticus dal 11 timi hi a ngaitu vialte nih tein va rel diu. Ei lo ding hna na ei sual maw? Asiloah ei ding a timi hna tu hi ei lo hna na um sual maw? Kan Lai phungthluk bia bantuk i kan hmanmi cu ei le din thazaang ca ti kha Lai phungthluk um. Cucaah eidin timi cu kan taksa Ngandamnak a pe i a ṭhawntertu a si. Kan eidin ruangah hin kan taksa a ngan a dammi hi kan hrawk i zei cuangah Bible nih ei lo ding a timi kan rak ei tawn caah si. Cucu kan ngandamnak a hrawktu bak si. Cucaah hika i Leviticus dal 11 i ei ding le ei lo ding a timi hi thlarau lei a si lo. Thlarau kong he aa pehtlai lo. Taksa ngandamnak he aa pehtlaimi bak a si. Cucaah cun a dang cu kan rel lai lo i caang sarihnak te kha zaangfahnak tein mu caang riatnak tiang kha van rel ta hrih hnik. Zaangfahnak in dal 11 caang sarih in caang riat tiang kha Lai Bible thiang ah van ngai ta hnik seh. Cun vok a tin a ṭeh i aa ṭhen ko nain rawlret a khai lo, a khai lo caah nan caah a thiang lo a si. An sa nan ei lai lo i an ruak nan tawng lai lo, nan caah a thiang lo an si. Kan ei cemmi vok kong kha a si. A dang cu kan va rel lo zongah a poi lo. Laimi hi ai ṭhen kho lomi pakhat cu vok bak khi si. Vok kong ah hin a chimmi hi chinchiah awk a tlak ngaimi cu a dang hi cu an sa nan ei lai lo, an sa nan ei lai lo a ti thluahmah ko. Vok a van phak bak ahcun a tuarelmi kha ka lehmi Bible ka van rel ve lai mu. Vok hi a tin hlang ko in aa ṭhen nain rawlret a khai lo caah nan caah a thurmi a si. Lai Bible thiang a thiang lo a timi kha kei ka lehmi a thurmi a si a ti. Caang riatnak ah an sa kha nan ei lai lo i an ruak zong nan tawng lai lo. Ei cu van chim loin a tong man a siang lomi si. Mah hi vok lawnglawng ah a si. A dang hi cu an ruak nan tawng lai lo timi hi a um hrimhrim lai lo. Vok lawnglawng ah hin an ruak hmanh kha nan kut pa nan tawng lai lo ti si ko. Cucaah cun mah hi zei ruangah ngandamnak ca si. Vawlei cungah voksa ei bikmi cu Tuluk an si. Cucaah ṭha tein an hlathlai i an hmuhmi cu vawlei cungah minung za ah 60 zawtnak a ngeimi cu Tuluk an si. Zei ruangah an ti ca voksa ei ruang. Cucaah cun zeikhom man sehlaw a dang cu van rel lengmang zong a hau lo i zei ruangah dah Leviticus tiah kan rak theihmi tlangbawi sinak dal 11 ah ei ding le ei lo ding hi Pathian nih a miphun hna a chim hna a ruang cu Pathian cu kan sertu si caah a kan hngalh tuk i mah hi an ei ahcun an ngandamnak a rawk lai ti kha theih i Mah hi an ei ahcun an ngandamnak kha a ṭha lai i an, an ṭhawng lai ti a hngalh. Cu ruangah ei ding le ei lo ding a ṭhenmi hi nihin ah biakam thar zumtu kan timi zong nih hin kan zulh khawh hi a ṭha bak. Tutan kei zong hi kan inn chungah hin voksa hi lut ti hlah sehlaw ti ka duh ngaingai. Ngandamnak a hrawktu si. A thawt cu thaw bak ve cu mu voksa cu. A ril chung i a thi he thau he an van rawn chihmi hna cu aa thaw lawlaw. Asinain mah khikhi Bible nih nan ei lai lo ti lawng sin a tongh hmanh nan tong. A ruak zong tong lo ti hi vok kong ah a chapmi hi saram dang vialte cu nan ei lai lo ti na dongh dih. Vok lawnglawng ah hin a tongh hmanh nan tong lai lo. A ruak hmanh nan tong lai lo ti a si caah mai zong ṭha tein kan theih cu a herh taktak mi a si. Cuticun kanmah cio in hi dal hi kan kal lai i hi ka ei ah hin ka taksa ngandamnak a. a hrawk i hi ka ei ah hin ka ngandamnak a ṭha lai timi kha kan theih a hau i le cuticun kum khat caah kan chungkhar ah hin Bible tlangtar kan nei lengmang i tu kum 2023 ca i kan tlangtar. Zanchiar te chungkhar pumhnak kan nei ah kan chim zungzal mi cu kuat khat Korin dal hra cang 31nak khakha tukum ca i kan chungkhar tlangtar ah kan hmanmi si. Zanchiar tein Mizo holh in kan chim hmasa i cu hnu ah Lai holh in kan chim ṭhan i ka fale cu Kawl holh zong in thiam u, Mirang holh zong in thiam u ka ti i Mirang Kawl holh he Mirang holh he an thiam. Le atu hi kannih cu kan inn ah hin kanmah nupa lawng kan um i cucaah zan chiar te Mizo holh le Lai holh in kan relmi cu kuatkhatnak Korin dal hra caang 31nak. Zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ka van rel ta hne. Zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Oh, Lai Baibal thiang zong ah a rak ṭha ngaingai. Kei ka lehmi Baibal ahcun ka rel lai hitin ka ṭial. Cucaah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi thil kip ah Pathian sunparnak ding lawng te ah tuah u. Mah hi 2023 kan tlangtar hi zeiruang ah kan tar tiah cun nikhat ah a tlawm bik rawl voi hnih tal kan ei. Voi thum a tlangpi in voi thum zing ah voi khat chun ah voi khat zanriah voi khat a tlawm bik a nikhat ah rawl voi thum tal kan ei tikah hin Bible nih nan ei ah siseh nan din ah siseh Pathian sunparnak ding lawngte ei ding u a ti caah Pathian sunparnak ding ah ei loin Pathian sunparnak ca ding loin kan um caan hi a tam tuk. Kan ei kan dinmi hi Pathian sunparnak ding si loin kan ordu ruang lawng menmen hna kan eimi hi um tawn. Ten ruat hmanh u. Thaw kan ti phun lawng ei tim hna hi mu. Pathian nih sunparnak a co ti lo. Kan or cu a di a riam. Asinain a donghnak ah kan taksa ngandamnak a hrawk i a thlummi lawnglawng kan din kan ei tikah cun a donghnak ah cun kan thi a kai i kan zun a thlum tikah kan kan thi a thlum tikah kan ei dinmi kha Pathian sunparnak ding a si ti lo. Kan taksa a ngan a dam lo tikah cun kan thlarau nun zong kha a zor i cucaah kan ei kan dinmi hi kan duhmi lawng ei phung a si lo. Kan taksa nih a herh ahcun kan duh lo bikmi a khami zong hi kan ei a herh. Pathian nih zei ruangah dah a thlum, a kha, a thur hei ti te hna hi a ser kan ti ahcun kan taksa nih a herh ta a si. Cucaah kan eimi vialte Pathian sunparnak ding a si ahcun kan duh lo bikmi kan ei caan zong um lai. Na duhmi lawng na ei lengmang cun a donghnak ahcun Pathian nih sunparnak a so ti lai lo. Na ngandamnak a hrawk lai. Khakha a si caah hi tukum 2023 kan tlangtar kan nih sung zong kan hman. Ka fale zong kan sin an um lo nain ten telephone in ka chim hna. Nifatin na ei na din mi hi ṭha tein zoh. Na duhmi lawng ei hlah. Na duh lomi zong na taksa nih a herh ahcun na ei caan um. A khami te hna hi zeiruang na Pathian a thil kha ser. Ruah awk a tlak ngaimi cu Egypt ram i salanta nih an chuah zan ah khan lantak puai ah khan tu an thahmi kha mei ah nan em lai i a khami he nan ei lai ti bak si. Kha tusa kha amah lawng ei kha Pathian nih siang lo. Kha mi nan cawh lai na ei lai. A ruang zei? Kha tusa an emmi kha a pin tukmi, a vitamin a ṭha tukmi si caah a ṭhami ai tel lo ahcun an ei tikah khan an mit a ku lai i an i hngilh lai i khawh an tlolh lai i Egypt ram in chuah khan tolh cang lai ti kha Pathian nih a hngalh. Cu hnu cun a khami khan an ei chih lai ti bak si. Thil kha hi kan taksa chung i zawtnak rungrul a lutmi vialte a rak dotu ralkap an um. Kan taksa i kan thi ah hin zawtnak dotu ralkap an um cu. Mah zawtnak dotu ralkap kha thil kha kan ei paoh ah hin thazaang thar an la ti si. Cucaah cun thil kha hi zawtnak rungrul a dotu kan thisen i ralkap thazaang petu a rak si. A khami ei bak loin na um lengmang ahcun kha zawtnak rungrul dotu ralkap ka thazaang an nei ti lo i zawtnak nih khan a tei lai i cucaah cun na zawt a fawi lai, na cumpi a fawi lai. Cucaah cun Pathian nih a khami a kan pekmi hna hi sullam nei lo in a kan pe hrimhrim lo. Kha ruangah khan Leviticus tal 11 i atu i kan cawnmi Pathian nih ei ding ei lo ding a timi hi thlarau lei he aa pehtlaimi si loin taksa ngandamnak caah a kan pekmi si ti kan hngalh a herh. Okay. Dal 12 ah hin a dang hi cu a sining taktak ahcun dal 12 a tlang a tarmi cu zeidah a si tiah fahrin hnu ah nu thianternak timi phung kha an van nei ṭhan. Hi zong hi tlangbawi he aa pehtlaimi si. Nu nih thlakua nau a pawi i thlahranak ah fa a van hrin tikah cu nu cu i thianternak a ngei lai i cu thianternak a ngeihmi cu tlangbawi nih ningcang tein a tuahmi in a si lai nak kong kha dal 12 ah a van kan ti ṭhan i cucaah nu nih an thiannak ding i nawlbia a rak pekmi hna a ṭha tuk i dal 13 ah zeidah kan hmuh ṭhan? Dal 13 zong hi a dal a sau taktakmi si caang 50 le caang 9 tiang a um. Cuka cun zeidah ei kong dah a chim ṭhem kan ti ahcun keimah ka Baibal a tlang ka tarmi cu thinghmui zawtnak kongah nawlbia ka Kanaan ram an luh tikah thinghmui zawtnak nih hin minung taksa ah siseh cun a tangah rel thluahmah law thinghmui zawtnak hi taksa lawng a si lo, hnipuan zong a um kho. Cu lawng si lo, inn an sakmi lung an rualmi tlak an rualmi zong a um kho thinghmui zawtnak kha. Thinghmui zawtnak nih kan taksa ah siseh, kan hnipuan ah siseh, kan umnak inn ah siseh a um tikah zeitindah an tuah lai i tlangbawi nih zeitindah ṭuanvo an lak lai timi kong dal 13 ah fiang tein a chimmi cu a ṭha lawlaw i hi dal hi a sau zong a sau ki. Baibal le lakah a har cem pawl ka timi cu mah hi ka dal hi a har lawlaw. An sual le a fawi ningcang te le le hau Pathian bia cu. Cucaah Baibal ka leh lio ah a har taktak. A caan ahcun ka ti a ka sim tak caan zong um i sinain lo theih lo in duh lo zongah ruah ṭhan a hau i tuah ṭhan nak kong cu thinghmui zawtnak a ngeimi kong i phungbia a tuahmi cu a mak lawlawmi hi si. Cucu hika an kan hmu i Pathian zaangfahnak thawngin atu chan thar ahcun thinghmui zawtnak hi zawtnak ṭihnung ah an ruat ti lo. Hlanlio BC chan ahcun zawtnak ṭihnung a thiang lomi bak thinghmui zawtnak ngeimi cu hau leng bak ah chuah mah te lawng. Asinain nihin ni ahcun Pathian hmangin minung ah fimnak thiamnak a pekmi thinghmui zawtnak hi zawtnak ṭihnung ah an chia ti lo i dam khawhmi zawtnak a hlan lio ah dam khawh lomi zawtnak tiang an rak ruah nain atu cu fawi tein dam khawhmi zawtnak kha nihin ni ah kan van hmuh cang. Cucaah cun dal 13 hi kha kong kha a sim i dal 14 tiang ah a pehmi cu zei Cu thinghmui zawtnak an dam tikah zei bantuk in dah raithawinak an van tuah lai timi kong kha dal 14 ah a van chim ṭhan cu. Hi a van chim ṭhan ko. Mah hi dal 14 zong hi a sau taktak caang 50 le caang 7 tiang a um. Mu. Khakha thinghmui kong hi dal hnih chung bak ah sau takin a pehmi si i hlanlio Pathian miphun lakah zawtnak pakhat ṭih a nung ngaimi ah an rak ruah. An minung hawi sin zongah um bak loin hauleng bak ah an rak chiahmi zawtnak a rak si lio ah nihin ni ahcun ṭha tein thinghmui zawtnak ngeimi zong hi an chungkhar lakah an um ko, siizung zongah mi lakah an um ko i dam tein aa rau hrimhrim lo an damh khawhmi zawtnak kha a rak cang cang. Kha zong kha kan theih chih a rak herh ngaingai. I 13 14 kha a dang chim bak loin kha kong kha a chim i cun dal 15 nak ah hin phundang deuh a hung chuak i dal 15 a tlangtar hi Lai Baibal thiang nih zeitin dah a tar zaangfah tein van ka zoh piak ta law. Pum in a chuakmi thil thiang lo ti si. Zeitin eh? Pum in a chuakmi thil thiang lo. Oh. Hihi Zaangfahnak tein ka Bible hi ka van zoh ve ta lai. Pum in a chuakmi thil thiang lo ti kha a chimmi a si. Lengah a chuakmi lakah hin thil thiang lo timi kong kha a chimnak a si. Ka, kei ka Bible tlang ka tarmi cu pum in a chuakmi kong ah nawlbia ti a si i thil thiang lo ti si loin pum in a chuakmi kong i nawlbia kan pum chungin leng ah a chuak tawnmi khakha a tlangpi in hi Rawl kan eimi te hna hi kan kaan a lut i kan tanglei ah kan tok le a chuak i khakha pum in a chuakmi kan timi zong a tel kho. Cucun nu kan siah pa kan siah nu le pa kan sinak chungin thil a chuakmi zong a um. Nu hi a bik takin nu zong hi an chia ṭhan thil a chuakmi a rang Kawl holh a phiusin an ti i khate hna kha a chuak tawn. Thlakchir te thi an neihmi rel chih loin kha a chuak caan zong kha um. Pa zong cu ṭhiam ṭhiam kan si. Cucun kan hnar zong in kan hnap a chuak, kan ka zong in kan kap chuak, kan hnakhaw in hna ek kan timi zong a chuak i kan mit in mit ek zong a chuak. Cucaah minung kan pum in a leng i a rak chuak tawnmi thil he aa pehtlaimi a si caah hika pum in a chuakmi kongah nawlbia mah hi ṭha tein Baibal he a rak ṭhat khawh ning hi khuaruahhar a si. Kan Pathian nih a miphun hna sinah a rak chimmi hi a tling lomi vialte kong hna a rak chimmi Zei ruangah kha thil kha a rak chuah tikah zei ruangah kha thil kha chuak i zeiti tuah ding dah a si? Cuka tlangbawi nih zeitindah ṭuanvo an lak? Cuka tiangtiang ah cun tlangbawi nih hin ṭuanvo an rak laknak kong kha hi kan Baibal nih hin ṭha tein a ser i cuticun kha dal 15 ah kan taksa chungin a chuakmi thil a rak um tikah ni zeizat dah a chuah cu chung cu zeiti zohkhenh ding dah a si timi kong te a chim dih i cu hnu ah kha bantuk a si ahcun tlangbawi sinah kal in raithawinak a tuah dingmi le tlangbawi nih ṭuanvo a rak lak dingmi kong a chim dih hnu ah dal 16nak ah hin dal 16 ah Lai Baibal thiang i tlang a tarmi kha zeidah a si? Remnak ni ti si. Remnak ni. Zeitin Remnak ni. Remnak ni. Mm. Remnak ni ti a si. Makaka zawn ah khan tlang kan tarmi zong kha a khat lo kan ti lai cu. Asinain ai I a tinmi cu a khat ko lai. Kei ka tiarmi ahcun lungdamternak ni ti kha a hong si i mah hi lungdamternak ni timi ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi hi raithawinak panga kan cawn cangmi kha hika ah a van tharchuahmi a si ti hi philh lo ah a ṭha ngaingai. Cu lungdamternak timi cu ka van rel ta lai tlawmpal tein. Keimah ṭialmi Baibal van rel ko ning ko. Aaron fapa pahnih hna nih Jehovah kha an va naih i an thih hnuah Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Jehovah nih na unau Aaron kha chawn law puanzar chung hmunthiang ah kuang, kuang cung i velngeihnak ṭhutdan hmaiah zeitik hmanh ah rak lut hna hlah seh. Culo ahcun an thi sual lai. Zeitintiah velngeihnak ṭhutdan chung minmei ah ka rung, ka rung lang lai. Hi bangin Aaron cu hmunthiang ah a ra lai. Sual raithawinak cawtum no khanghthawinak ah tupa he lamangṭhia angki thiang kha i aih, a aih lai i a pum khuhnak ah lamangṭhia biar kha aa khimh lai. Hi hna hi hnipuan thiang an si, cucaah cun aa kholh lai i aa hruk lai. Cun Israel tefa mibu hna sinin meheh pa pahnih sual raithawinak le khanghthawinak caah tupa pakhat kha an lak lai. Aaron nih amah caah sual raithawinak cawpa kha a pekchanh lai i amah he a chungkhar caah lungdamternak kha a ser lai. Remnak kha a ser lai tiah a dak se lai cu Lai Baibal ah. I cang ruknak te kha Lai Baibal thiang van rel ta hnik zaangfahnak te. Cang ruknak. Cun Aaron nih cawtum cu amah caah sual thawinak caah a thawi lai i amah le a innchungkhar caah remnak a ser lai. Mah hi zei ruang ah dah si tiah cun a hram thok kha dal le ruk caang khatnak kha van rel ṭhan hmanh zaangfahnak tein. Aaron fapa pahnih Bawipa hmai an va naih i an thih hnuah khan Bawipa nih Moses cu a chawnh i, Moses sinah hi bangin Bawipa nih a ti, Na u Aaron cu va chim law, puanzar chung hmunthiang ah Si lo, lo kha si ko. Kan rel ter duhmi cu a hram thok te kha si ko. A hram thok te kha kan rel ṭhan hmanh. A thoknak te kha. Aaron fapa pahnih nih Bawipa hmai an va naih i an thih hnuah khan Bawipa nih Moses cu a chawnh i. Kha kha si. Aaron fapa pahnih Bawipa hmai an va kal an thih hnu ahodah an si? Dal hra kan cawnmi kha si cu. Nadab le Abihu. Nadab le Abihu kha si cu. Mah kha an thih hnu ah khan ka an sualnak ruang bak ah a thimi an si khana pahnih kha. Biaknak zei rel lomi, an rian zei a rel lomi, daithlang in Bawipa rian a ṭuanmi kha an sualnak ruang bak ah an thi. Kha ruang ah khan Pathian nih Aaron cu a chawnh ṭhan i kha na fapa pahnih an thihnak kha ka phungbia an buar i ka nawl an buar, an rian an upat lo, an daithlan caah a si. Kha hna pahnih caah khan remnak na ser lai. Caang ruk kan relmi cu mu amah le a chungkhar caah lungdamternak kha ser lai. A herh. Zeiruangah a fapa pahnih le hna nih Pathian nawlbia an buar, Pathian phung an buar, tlangbawi phung kha an buar bak. Cu ruangah anmah chungkhar caah remnak kha an ser hmasa lai. Hihi a rak biapi ngaimi si. Cun kha remnak an ser dih hnuah khan zeidah an tuah ṭhan lai timi kong kha a tanglei ah kan van rel thluahmah i caang kulnak ah khan tlangtar dang a nei maw Lai Baibal thiang ah? A nei lo ka pa. A um lo. Si. A nei lo, a nei lo. Cang 20 nak a um lo maw? Um lo. 16 cang 20 nak cungah khan tlangtar um lo maw? A um lo ee. Ai. Lai Bible thiang na rel lo maw? Ka rel ko, um lo. Khai. Na rel mi kha zei a si? Atu dal 16 si lo maw? Dal 16 cang 20 nak cungah khan. Oi, dal 16 cang 20 nak a tlangtar ngaingai cu um lo natein cang 20 nak ahcun hmunthiang ca le tonnak thlam ca le biakṭheng ca i remnak a tuah hnu ah a dih tikah ti khi si le a tlangtar um lo. Tlangtar um lo maw? Hi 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 Lai Bible thiang hi ka hi ka Lai Bible thiang si. Ka Lai Bible thiang cu tlangtar um ko. Sema. Leviticus 16. Zia, Lai Bible cio cio i tlangtar um le tlangtar um lo um ko. Nga, Oh, a pahnih a pahnih ning um lo he Lai Bible thiang cu ve ko. A um lo. A pahnih ten um lo ti. A um lo, um lo. Ah, si ahcun mah hi ka ngeihmi Lai Bible thiang hi hmanung bik a chuakmi si. CACC nih hmanung bik hi an chuahmi si caah hmanung bik hi an chuahmi ahcun tlangtar a um. Le a tlangtar cu zeidah a si ti ahcun ka van rel lai i Lai Bible thiang i tlang a tarmi cu sual khinhmi meheh ti a si. Sual khinhmi meheh. Le kei nih study Bible ka tuahmi ahcun zeidah a um ti si ahcun a tlangtar ah sual phurtu meheh tiah tlang ka tar i mah hihi zeidah a rak si ṭhan tiah cun hi dal 16 chungah hin thil biapi ngaingaimi pahnih um i a pakhatnak cu Aaron fapa pahnih Nadab le Abihu nih an tlangbawi rian phung an buar i daithlang in Bawipa rian an ṭuan caah biakṭheng hram ah an pahnih tein Pathian mei nih a kangh hna i an thi. Kha ruangah khan Pathian nih Aaron kha nangmah le na chungkhar nih nan cung i ka khinhmi rian nan buar caah lungdamternak nan tuah lai remnak tiah a rak ti i kha thil ruangah remnak kha a tuah, daihnak kha tuah. Cu hnu ah cun a hung biapi ngaingai ṭhanmi zeidah a si tiah caang 20 ri in thil pakhat ummi cu meheh, sual phurtu meheh ti kha mah hi mi zapi caah a hung si ṭhan. A cunglei kha cu a tanglei kha cu zeidah si ti a si ahcun Aaron innchungkhar tlangbawi chungkhar hna ca si i tu cu zapi ca cucaah meheh kha pahnih si meheh pahnih na put lai i pakhat deuh cu Aaron le chungkhar ca sual raithawinak ah remnak an tuah lai. A pahnihnak meheh tu cu thah bak loin kha meheh nih khan zeidah a tuah timi kha a biapi i ka van rel lai zaangfahnak te keimah ṭialmi. Cun thiang le tonnak biakthlam le biakṭheng caah lungdamternak a ser dih in a nungmi meheh kha a pekchanh lai. Aaron nih a nungmi meheh lu cungah a kut pahnih kha a chuan lai i a cungah Israel tefa hna sual palhnak vialte sualnak vialte tiangin a phuan lai. Cu hnuah cu meheh lu cungah a chiah dih lai i mi pakhat an rak ruah diam cangmi nih ramcar lei ah lo diam a kalpi lai. Meheh nih cun an sual palhnak vialte kha sak lonak vulei ah a phorh lai. Meheh cu ramcar ah an thlah lai. Meheh pahnih lakah pakhat cu Aaron chungkhar, tlangbawi chungkhar nih Pathian hmai ah sualnak an tuah ruangah khakha an thah lai i remnak asiloah lungdamternak an ser lai i meheh pakhat tu cu that loin a lu cungah Aaron nih meheh lu cungah a kut a chuan lai i Cu a kut a chuan bu bak ahcun zei? Israel mi vialte an sual palhnak kha kha anmah tlangbawi chungkhar sualnak si ti loin Israel mi sualnak vialte kha cu meheh lu cung i a kut a chuan pah ah a chim ti lai i cun a van chim dih bakin mi pakhat an rak ruah diam cangmi nih cu meheh cu that loin ramcar ah lo diam a kalpi lai. Zeicah? Cu meheh nih cun Israel miphun dihlak sualnak kha ramcar ah kalpi. A rak mak ngai. Cucaah lungdamternak an rak tuahmi a rak ṭha lo. Cu nih cun kan ca zeidah tahchunh? Kan ca tahchunhmi dal hleiruknak nih hin kanmah tlangbawi Pathian cantling in Pathian rian a ṭuantu hna zong hi kan rianṭuannak kan i palh a si ahcun Pathian sinah ngaihthiam kan hal i remnak lungdamternak ah kan tuah bak hau kanmah caah a pahnihnak ah mi zapi ca zongah kha mi zapi ca a si cang. Mah hi meheh mah hi meheh that loin ramcar ah lo diam an kal. Meheh cungah khan Israel miphun vialte sualnak kha tlangbawi nih meheh cungah a kut a chuan lio ah a chim lai. Kha a chimmi sualnak vialte kha meheh cungah khan a tlai. Cu tikah cun kha meheh nih khan lo diam in ramcar a kal. Cucaah Thawngṭha Johan dal khat caang 20 le caang kuanak hi zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpi tuk khi ti cu kan caah sullam zeitluk in dah a hun neih ṭhan mu. Thawngṭha Johan dal khat caang 20 le caang kua ah tipil, tipil petu Johan nih cun zohhmanh u Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpi tu khi Pathian Tuufa Jesuh nih vawlei sualnak cu Jerusalem hau leng ah meheh kha khualeng ah ramcar ah an kalter bantukin Jesuh zong kha Jerusalem hau leng ah an rak kalter ve. Zei ruangah? Vawlei sualnak kha a kalpi ve. A cungah Jesuh cungah khan vawlei sualnak kha chiah a si. Zeicah tlangbawi nih meheh cungah a kut a chuan i Israel mi sualnak vialte a chim dih ah meheh kha an thlah i an sualnak a kalpi bantuk khan Jesuh cungah hin vawlei sualnak cu khinh a rak si. Jerusalem hau leng ah a rak kalpi ve ti zong kha hi biakam hlun kan cawn tikah hin kan caah biakam thar ah sullam zeitluk in dah a neihter timi kha nihin ni ah kan cawnmi kha a si i cucaah kha kan caan zeikhom man selaw kanmah lei ah suimilam pariat a si i caan kan hmang kho a sunglawi taktak i hmailei ah kanmah tein a sung bia kha luhhnawh kan tuah lai i rel zong tim hna usih law ti kha kan cai. Pathian nih caan ṭha a kan pek ahcun nihnih thum ahcun mah hi Leviticus cauk khi kan lim ko cang lai. Zeicah a tlangtarnak khan a chung bia a fianter caah kha tlangtar tete khan kan kal lai i kan ca tahchunhmi hna zohpah in kan kal lai timi zong kha a thar in kan thanh. Tuzing ah Pathian bia kan cawnmi a ngaitu vialte nan cungah Pathian nih thluachuahnak thar kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Ka pa kan lawm taktak. Cun hika zawn hi ka pa nih a chuahmi te biahalnak 50 le a lehnak 50 timi te zong kha aho paoh nih khan cawk khawh cio zong kha rak i zuam te u. Cun le ka pa cauk zong kha vei ah a si khawh ahcun te kanmah sin zong ah khan zeimawzat kha kan kua te law ti zong kha van chim ka duh. Le hika zawn kan cawn dih bak in khan bia kan halmi te zong kha nan um pah hna caah khan te bia kan halmi pawl kha hi atu Leviticus hi thaizing thaizing silo kip ah cun kan dih lai caah khan te na biahalnak te zong kha rak khong te hna u. Cun dal hlei ruknak zong ah hin 26 ah hin Azazel timi kong zong he biahalnak kha nan an rak tuah tawnmi kha si ca khan nan rak tuah te ṭheo lai zong kha ka zumh i kan lawm tuk. Ka pa na caan na caan lak ah te na kan tan piak caah khan kan lawm tuk timi kha van chim ka duh. Sile kan donghnak ah ka pa nangmah nih thla kan cam piak law cuticun kan kan caan kan donghter ko hna lai. Pathian sinah thla cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, na kan hmantermi caan hi a sunglawi i a ṭha tuk i man zong na ngeihter ti kha kan hmuh tikah kan i lawm i hi tuzing ah na biatak Leviticus timi tlangbawi an sinak Levi miphun nih an rak ṭuan ning ah i palh sualnak an rak neihmi le hmailei a palh sual lo i an kal cuahmah nak hnga ding ca i zei bantuk in dah cu tlangbawi nih cun ṭuanvo an lak lengmang timi zong a thar in a tlangpi in na kan hmuhter ṭhan kan i lawm i a bik takin a kan sertu na si caah kan taksa nih a herhmi rawl na hngalh i kan taksa caah rawhnak a simi rawl zong na rak hngalh caah ei ding le ei lo ding tiah in na mi le hna caah hin na rak kan ṭhenpiakmi zong kan i lawm tuk. Cuticun hi na biatak hngaltu nih hmailei caan ah na bia kan hmuh bantukin kan ei ah siseh, kan din ah siseh, kan tuahmi thil kip hi na sunparnak ding caah a tuahtu kan si khawhnak hnga ding caah thluachuah kan pekpiak law thaizing le le hmailei zongah hi bia hi peh ṭhan kan timh i hlawhtlinnak tu cu kanmah ah um bal lo ti kan hngalh caah hlawhtlinnak a neitu na kut chung lila ah kan hman ṭhan laimi kan caan a sunglawimi kan nunnak hna hi chan in tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka pa kan lawm tuk, chun ṭha tuk ko. Tampi nin pe hna seh. Amen, amen. Chun ṭha tuk kha ka pa.